Student unity! Long live! Student unity! Long live! We want justice! We want justice! Student unity! Long live! Student unity! Long live! हमारी दादागिरी नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। We want justice! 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 Justice! No rest! No justice! No rest! Karbi Anglong में बिहारी दादागिरी नहीं चलेगा। Karbi Anglong में बिहारी दादागिरी नहीं चलेगा। Peng ajoine latum hadak, bang aso nang keche aso atum hadak nangparjap. Non le kephon nangke ili atum. Ili adim aklong lo bang aso atum lo vote peng ajoine. Kephon nangke ilitum. People alahai non phon nangkok, non ason situation vang nangkok ke. Kechokche ke ma atum lo, Team Karbi Anglong kechari atum lake. Kalima kalang, team alo, Team Karbi Anglong kechari atum kechokche lake. Ili methang Karbi jangsi longka, yo ke pran chipi nangpo bang ason kephere. Ajole bar lo bang aso atum si dolam. Border lo ma bang ason kephere nang. People along ilitum non ho chikom, chikom nang longka. Bang aso atum chokche ajoine lake. Ilitum harta mani nang ne. Aja ta mani ne. Ili Karbi avi dolang ho. Justice! Justice! Ai pen ilitum CEM, Karbi Anglong Autonomous Council akehai, Doctor Tuliram Ronghang aphan tame, alangli laso ahin abang PGR pen VGR West Karbi Anglong along prapjin pen hadak eviction klem nangpo pusi asi kethe pen nangliphan nangchoningri non itum Langpher ahavar. Lasi non kevang arni laso amei along alanglitum ingtangthip otthip pen laso akachingvai abangke laso dak pensi klem nangpo, ako klemvek nangpo, ako lade kali pini ke West Karbi Anglong pupe pen dak ilitum Karbi Anglong ahavar along komat ma illegal settler kedo angtan pen kevang amonit chot atum aphan dak voter list ingthan nangpo lapen voter list ingthan nangpo lapente dak illegal atum aphan an tame dak pen toi nangpo. Kalite dak Inner Line Permit tame itum Karbi Anglong arlo Sixth Schedule angkang along lahei selamdet nangpo. Jongsi Karbi Anglong det pu kali Assam State along tame Inner Line Permit selamsi illegal settler, illegal atum aphan, kevang atum aphan ke dak pen even Doctor Himanta Biswa Sarma, Chief Minister of Assam aphan ta choningri ponlo. I also request the Chief Minister of Assam, Doctor Himanta Biswa Sarma, to please implement the Inner Line Permit in Assam State, because due to the influx, the indigenous of this state, we've been marginalized and we have been suppressed. So, I request Doctor Himanta Biswa Sarma, the Chief Minister of Assam also, to please put Inner Line Permit in all the states border. So, neli non ipu abang kangtung mai ke lalo. Pini ta laso adim along ahong dai along ta West Karbi Anglong ta Pawan Kumar Rai ason jongsi pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along aphu ke-er, gari along aphu ke-er chela un pulote itum Bihar along tame itum dak elect dunji ma? Itum ke do-un-e kali ma la? Lasi Pawan Kumar Rai aphan ason son ke council pen bangsi eliminate nangpo, laglite la West Karbi Anglong along Kopili constituency ke laglite bibedet nangpo. Bibedet nangpo. Pawan Kumar Rai ke keche aso, and he is not eligible in the Karbi Anglong Autonomous Council. Lapente alangphan akehai Doctor Tuliram Ronghang, CEM of Karbi Anglong ahin pensi prapjin pen Pawan Kumar Rai aphan ke eliminate nangpo pusi ilitum Langpher arat lapen adum arat ilitum Singhason arat, Solangdo arat atum ke nelitum ke lahelo nangliphan abangke nangkachuri kangtung. Lasi lapu-an mesi neli lamthe pangtang kapajut-iklo, lapen nelitum dak nangkachetongdun do-iklang, ilitum dak AJYCP. আজি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ তৰফৰ পৰা আটাইকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ, শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। এনেকুৱা এটা ধুনীয়া শান্তিভাৱে আমি কাৰ্যসূচী ৰূপায়ণ কৰাৰ বাবে সকলোকে। মোৰ আগৰ বক্তাজনে কথাখিনি কৈ গৈছে। যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ জন্ম লগনৰ এটা দাবী আছিলে, সেই দাবীটো হৈছে inner line permit. আমাৰ কাৰ্বি আংলং হওক, অসম হওক, ডিমা হাছাও হওক, আমাৰ খিলঞ্জীয়া মানুহখিনিৰ ওপৰত যি এইদৰে ঘটনা ঘটি আছে, ইয়াৰ এটাই উপায় আছে, আমি inner line permit আমাক লাগে। Inner line permit যদি আমি পাওঁ, অসমে যদি inner line permit পায়, এইদৰে বিদেশী হওক, এই বহিৰাগত হওক, লোকসকল হওক, অসমত আৰু দাদাগিৰি কৰিব নোৱাৰিব। কিন্তু মই এই চেগতে এটা কথা দুখো লাগিছে, কিন্তু ক'বলৈ বাধ্য। আপোনালোকে চাওক, আমি নিজৰ ভূমিতে আজি আমি মাৰ খাইছোঁ, নিজৰ ঘৰত। তাৰ নিচিনা দুখজনক বিষয় আছে নেকি আৰু? কিন্তু এখন চৰকাৰে বাৰে বাৰে এটা কথা কৈ থাকে কি, এই চৰকাৰখনে খিলঞ্জীয়া মানুহখিনিৰ লগত আছোঁ বুলি কয়। যদি খিলঞ্জীয়া মানুহখিনিৰ লগত এই চৰকাৰখন আছিলে, আমাৰ ভূমিপুত্ৰ কেইজন কেনেকুৱা মাৰ খালে, ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ কেনেকুৱা ব্ৰেক হ'ল? কিন্তু এটা কথা স্পষ্ট, প্ৰতিবাৰৰ দৰে মানুহ যেতিয়া উত্তেজনা হয়, তেওঁলোকে পুলিচ প্ৰশাসনে তেওঁলোকক এৰেষ্ট কৰিব, এৰেষ্ট কৰি পেলাই জেল হাজত প্ৰেৰণ কৰিব, তাৰপিছত কেছটো ঠাণ্ডা হৈ যোৱাৰ লগে লগে তেওঁলোকক মুকলি আকাশত এৰি দিয়ে। এই কালে কিন্তু নহ'ব। আমি এটা বস্তু, আমি এটা চবে আলোচনা কৰি এটা কথা পাতিব লাগিব। আমি উপায়ুক্ত মহোদয়লৈ গৈ, SP ছাৰৰ ওচৰলৈ গৈ এই কেছটোৰ চাৰ্জশ্বিট আমি বিচাৰিব লাগিব। কি কি দফা দিছে, কি কি এক্ট ইয়াতে লিখিছে, তেওঁলোকে চালে বেৰে কোনোবা এটা এক্ট, মাৰপিট এক্ট এটা লিখি পেলাই তেওঁলোকে কেছটো ছল্ভ কৰিলেতো নহ'ব। তেওঁলোক 3 মাহ থাকিব, 3 মাহ পিছত ওলাই আহিব, মুকলি আকাশত দাদাগিৰি কৰি ঘূৰিব, আজি এওঁক মাৰিব, কালি তেওঁক মাৰিব, এইটো সহ্য কৰা কেতিয়াও নহ'ব। স্পষ্ট কথা, আজি আমাৰ ছয় সাতজন, 10জন ভাইক মাৰিছে আমাৰ ঘৰৰ ভিতৰত সোমাই। কালি যে বেলেগক নামাৰিব, কোনো ক'ব পাৰিব নেকি? আৰু প্ৰতিবাদকাৰীক মাৰিছে, চবচে ডাঙৰ কথা, প্ৰতিবাদকাৰীক মাৰিছে। তেওঁলোক প্ৰতিবাদহে কৰিব গৈছিলে, তেওঁলোক কাজিয়া লাগিব যোৱা নাই। তেওঁলোকে প্ৰতিবাদ কৰি ঘূৰি আহোঁতে তেওঁলোকক যিটো এটেক কৰিছে, সেইটো আমি গৰিহণা জনাইছো। আৰু লগত পৱন কুমাৰকো ইয়াত এনকুৱাৰীত আনিব লাগিব। পৱন কুমাৰ ইয়াত এনকুৱাৰীত আনি এই ল'ৰাকেইজনে, এই সম্প্ৰদায়ৰ ল'ৰাকেইজনে, দুষ্কৃতিকাৰীকেইজনে যেতিয়া মাৰপিট কৰিছে, তেওঁলোকৰ পিছত নিশ্চয় এটা শক্তি আছে, নহ'লে ইমান সাহস ক'ত পাব তেওঁলোকে? সেইটো স্পষ্ট কথা। ইয়াৰ এটা SIT গঠন হ'ব লাগে, SIT লগত এজন এডিশ্যনেল অফিচাৰ ৰেংকৰ মানুহ থাকিব লাগে, থাকি গোটেই বিষয়টো এনকুৱাৰী কৰিব লাগে। আৰু আমি আৰু এটা ডিমাণ্ড কৰিব লাগে, কপিলীৰ পৰা পৱন কুমাৰৰ দৰে অলগদ্ধ MAC এজন আমাক নালাগে। আৰু এইটো যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে এইটো কাৰ্বি আংলঙত স্পষ্ট কৰিছে। আৰু লগতে আমি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সন্মানীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙকো এই চেগতে আমি তেওঁক কওঁ, তেওঁ কাৰ্বি জাতিক বা অসমীয়া খিলঞ্জীয়া জাতিক সুৰক্ষিত দিব পৰা নাই। তেওঁক আমিও গৰিহণা দিছো এই চেগত। আৰু লগতে আমি যিবোৰ কাৰ্যসূচী কৰি যাম, ইয়াত থাৰ্ড এলিমেণ্ট এটা সোমাব, আপোনালোকে জানে, যিহেতু বহুতে কাৰ্যসূচী কৰি আহিছে, চবেই অভিজ্ঞতা আছে। আমাৰ কাৰ্যসূচীটো কি কৰিব, বেলেগ ফালে লৈ যাব। আমাৰ কাৰ্যসূচীটো বেলেগ ফালে লৈ পেলাই, গোটেই বিষয়টো বেলেগ ফালে লৈ পেলাই, এই বিষয়টোৰ ওপৰত আমাক ইম্পৰ্টেণ্ট নাইকিয়া কৰি দিব। সেই বস্তুটো আপোনালোকে নটিচ কৰিব। আমাৰ ভিতৰত এই বস্তুটো কিন্তু আনিব, থাৰ্ড এলিমেণ্ট। আপোনালোকে বুজি পাইছেনে পোৱা নাই মই গম নাপাওঁ। এই বস্তুটো কিন্তু চবে নটিচ কৰিব লাগিব। আমাৰ পৰা এটা ভুল কৰি দিলে সেই বিষয়টো, ভুলটোৰ ওপৰত ইম্পৰ্টেণ্ট লৈ মেইন কালপ্ৰিট এজনৰ ওপৰৰ পৰা বিষয়টো আঁতৰাই দিব, বেলেগ বিষয়লৈ যাবগৈ। সেইটো খালি আমি চবে চাব লাগিব। আমি প্ৰতিবাদ কৰিম, গণতান্ত্ৰিক দেশত শান্তিভাৱে প্ৰতিবাদ কৰিম। আমাৰ কণ্ঠ কোনো ৰুধিব নোৱাৰে। সেইখিনিয়ে কৈ মই চমু বক্তব্য। Pine haladak Kheroni along kate pine, KTSO pune pine atum, itum, KSA atum, eda haladak atum aphan, itum aphan nangpangke dodunlo, lapen inut banghini abong marli atum aphan arrest pasolo, lapen latum aphan hadi, non non latum aphan dak pen hadi, rung vek nangpo ilitum ta, la-an sose song pangtang nangpo, lapen latum aphan hadi, non non hadi, dak pen hadi, rung vek pote mane na arleng itum la CM, EM atum aphan hadi, dak latum aphan sodak pen mane hadi action pani aphan ba, tuni ni pa sodak nangpo latum aphan hadi. Neli lamthe ke, mathapo. Nelitum 15 arni ladak pen parlo, pen Diphu rongsopi pen sitame dolo. Adovai chelang pen parlo. Khiluri Sariali alongsi haladak si nelitum sit-in demonstration kachesong ajami abang denglo. Ingsamjin pen chunelo. Chundet pen aji Dongkamukam Circle Office athengno sitame neli haladak program abang dengdamlo. Dak sitame ingsamjin pen chunelo. Program chuntang-et ajaret pen nelitum an lahai ke cholo chotang-et chuntang-et pen nangkachingvai ahut abangke lapuson Bihari atum haladak, latum ke itum PGR, VGR alongle ajoinesi latum ladak nangchesong le abang apot. Latum aphan pine sonbak claim dun nangji pu abang nelitum ning ngetok mathathe. Lapen ke lason akesung chetongji puke ining ngetok ta mathathe. Sitame kachirui kevang apor ahut abangke haladak Kheroni Sariali Kodokdok turning along masi gari kevek abang panglemlo, hala Bokajan District osomar atum. Lapen ladak Volongkom Aji pen ba sitame areng sedunlo. Haladak pine simi men gari pakhang un cheklo. Gari khang un cheklo. Pi apotsi gari nangkhang pulo direct kangton kangchilo. Anpar ke alanglitum chin keding soso kali, ingchin ta keding soso ta kali. Arlong ta keding soso kali, attack phitlo anpar ke. Attack phitlo. Lapen dak ke alanglitum sitame manghu pronglo, kopi apotlo, kopi apotlo nelitum aphan athengno chok ke. Athe manghu pronglo ke apran chepajokji aphan chesong ta un-edetlo. Bang ke, bang klike rapo, bang koke rapo, sose arat haladak kanghon. Sik pame pen alanglitum. Sitame alanglitum arnam ahirjume pen areng huge solo tima seta apran chepajok ya inut ehor kadang pago. Lapen ke haladak Kheroni, Helangpi, West Karbi Anglong arat atum choro nang alanglitum jongsi nara dunde bilang ke ilitum a-Karbi arat atum ani thengom lamde po haladak masi. Hem tik hem masi nangchininilo. Akereng pu abangke arnam akanghon kajinso masi alanglitum ta aphi abangke ini marli atum ta do. Lapen i klai pen itum ta do, alanglitum abirta chipi chipi pen nangchetodun pensi latum aphan rilo ajatlo, hospital sitame ponlo, lapen ke ako dak kachesong amede abang dengju phitlo kachesong apini abang. Lasi aphu ta thengvang lang delo, inut abang abangke arlong bahari masi angtur abang kuartak lo hala anta. Ko jeep pen nangsunsi kamanghu ako jeep pen nangsunlo, arum an akeng kam nangchipilo. Haladak ta aphu kethe, aphu thengpinlo inut abangke. Lapuson, lasi ilitum alongri along nangdodun-kok. A-Bihari atum lapu-an atum nangcheparang ke lake. Ningduk meme alam lako lason alanglitum lapuson nangtengkheng dunji puke. Madu sitame aning apor mathathe. Si ilitum pini ladak kachesong nangkok athe ke lahenlo lasi. Ilitum anuttin sitame ning chirot kot, ning chedong prat pen. La PGR, VGR alongle, along eviction si tik ke ilitum kachesong nang tonang ne, ilitum akemang ke lahenlo. Karbi tangte Karbi pu amen pensi pini aso rally padoponlo. Laso kebipon nangkok ke lake, ilitum kedamtang arni along Kheroni, ilitum akorte aphan apa-an ekelang plot pen sarlamthe ason, sangprot ipi avoi mengang thok ason thaksi hadak korte atum korok ke lake ningduk meme alam. Lasi jote mo kevangji arni latum aphan ason pachiplang pledet pen ahok akangsai kipi pen pini laso a-rally Karbi tangte Karbi song chipupe ajat chipupe pensi pini laso bangso Volongkom Aji ahithi along pini kapadoponlo. Lapen non kevangji 19-20 Council Doctor Tuliram Ronghang alangli ahin penta mei phasong pu si pu, lasi labangso along nanglitum ahin pen, Langpher arat pen nanglitum kopi mane suggestion pidun nangtum? Lalo, neli kipudun kangtung mate ilitum akehai Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council, alangli aphan jasemet kachinidun kangtung ke lahelo, prapjin pen VGR alongle, PGR alongle ke eviction vek nangpo, lapen ladak kali ilitum Karbi Anglong arlo lason son kaprek adim adolang, illegal settler atum, halatum adim along tame ri tarli pame pensi ingthurpon vek nangpo. Jongsi la 19-20 amid bangso eviction asai dengponpedet pute nanglitum ahin pen kevangjilang arni kopilo mane kemathapon? Lake neli song pen bola mali lake dak Langpher arat, lapen Langpher de kali Singhason colony arat atum anta ning samselo. Rat atum kopi tong ke kapacheman pune labang ke neli thang na pute ke. Rat atum aning kipung pamelo non isan. Lasi nanglitum abang ke kachesong abang ke ingtontelo. Lake ingtonte veklo, lake rat atum ata ingtonte, nelitum ata ingtontelo. Lapen higher secondary ba degree exam ta nangkelejilo ba matric exam sulu lasi labangso exam along pini ke six thousand doji ma nangli matha pen? Nelitum ahin pen ba kadokave arat aphan ta choningri ponlo. kacharli do osomar atum exam along abangke kapanahok ke pidunde nangji, tempo punon, auto punon, bike punon lahai abang cheleng longji. Laso angbong along petrol pump lapen pharmacist emergency aphan abangke labangke relaxation doji. La Kangkir abangke ningkan aphansi kepha pon bade padore nangji pu nanglitum matha pon. Non jasemet ilitum pudek thelang, athe mo 19, 20, lapen 20 arni kachingvai det aphi pisi outcome ma halaso ateng pensi pachini pon thule thot.